Mir stinn hei an der Annex vun der Schungfabrik, wou deemools d'Frères Hubert Schung gemaach hunn. An dat hei ass elo den neie Musée Ferrum. Also eng vun den Haaptmotivatiounen ass definitiv all Dag eppes bäizeléieren, net méi blöd an d'Bett ze goen an net méi domm ze stierwen. De Musée Ferrum ass dee ganze Musée an an eiser permanenter Expo setze mer eis auserneen mat der ganzer Geschicht vum Keeldall, an zwar vun der Virgeschicht bis an de Présent. Groussdeel dovunner ass d'Geschicht vun der Stolindustrie, wéi sollt och aneschters sinn, an dann eben och ëm déi kleng Industrien do ronderëm. An et ass natierlech ee ganzen Deel dediéiert der Lokalgeschicht vun Téiteng a vu Keel an der Schungfabrik selwer. Ganz wichteg fir eis ass et mat de Schoulen hei zesummen ze schaffen an an der ganzer Regioun, an der Groussregioun Kanner vun iwwerall hier ze kréien, fir se un déi verschidden Themen, déi mer hei beaarbechten, erun ze féieren. Chronologesch fänke mer an der Steenzäit un. Mir ginn dann eriwwer an wéi sech d'Landschaft am Keeldall verännert huet. Da komme mer an déi demografesch Verännerung, well et sinn natierlech ganz vill Leit heihinner schaffe komm deemools. Dann hu mer d'industriell Revolutioun. Hannert mer d'Schungfabrik natierlech. D'Veräinsliewen an dann och d'Karbedsluten, d'Léiffrächen, Monument national des mineurs an d'Aarbechterbeweegung. Dat ass ganz villfälteg. Also si kënnen natierlech ganz vill Objeten, déi mer viru kuerzem erëmfonnt hunn, gesinn, Audio lauschteren, sech wierklech an d'Geschicht vum Keeldall erantauchen. Anerersäits hu mer awer och ganz vill wiesselend Ausstellungen a mir hu ganz reegelméisseg Kanneratelieren fir d'Schüler. De Moin ass entstanen aus engem Projet fir Esch 22. Et ass absolut guer kee limitéiert Thema a mär kënnen mat deenen Ausstellungen och op aner Plaze goen. Musée vun der Aarbecht, e Musée ouni Maueren, deen d'Thema Aarbecht behandelt an deen awer transportabel ass, dat heescht deen huet keng physesch Plaz. An deem heiten Espace Kirscht, wou mer elo grad stinn, hu mer natierlech d'Méiglechkeet, andauernd nei Themen eranzehuelen. Als Aktivitéiten, wou mer hei ubidden, sinn da wéi gesot déi pedagogesch Atelieren, et si Porte ouverten. An dat hänkt awer och ganz dovun erof, wat fir e Genre vun Expo mer grad hei hunn. Do ass eigentlech guer keng Limitatioun un den Aktivitéiten, déi mer wäerten hunn. Wa mer elo Skating California kucken an hei Skateboarding is not an exhibition, do wäerte mer och elo iergendwann eng Kéier e Skate Contest hunn. Mär brennen alleguerte fir dat, wat mer maachen. Mir hunn eng richteg Passioun dofir. Eis interesséiert Musek, eis interesséiert plastesch Konscht, eis interesséiert eis Geschicht selwer. Et ass all Dag op en Neits nei Leit kenneléieren, nei Themen kenneléieren. De Musée riicht sech prinzipiell u Geschichtsenthusiasten, grouss a kleng, och Wanderer. D'Minettsweeër, déi leeden all an de Musée Ferrum. Dat ass e zentrale Punkt. Dat ass eng bont Mëschung vu Konscht, Kultur a perséinlech Geschichten. Fir jiddwereen ass eppes dobäi.